Tere õhtust! On reede 11. detsember ja nädala viimased Tallinna uudised alustavad. Kõigepealt selgitame järgmise nädala kooli korraldusega seonduvat olukorda, mis tõsi, on viimastel päevadel palju segadust tekitanud. Rõõmusõnum puudutab aga linnateatrit, sest kaua oodatud uue hoone ehitus muutub üha reaalsemaks. Tallinna meeri arvates on hariduse korraldusega seotud olukord piinlik, sest valitsus on andnud kooliperetele ja lapsevanematele ebaselget infot. Esialgu kõneldi kooli vaheajale minemisest, kuid päev hiljem juba distantsõppest. Kahe päeva jooksul valitsus suutsis anda nii palju erinevaid signaale, et lõpude lõpuks keegi ei saa aru, mis toimub ja mis hakkab toimuma. Tallinna linnateater ootab uut maja. Ehitushange teatri vanalinna kvartali rekonstrueerimiseks sai välja kuulutatud. Üks vanalinna hästi oluline osa saab täiesti uue ilma. Esimeste külmakraadidega on Eesti veekogudele tekkinud õhuke jääkiht, mis inimesi sinna peale meelitab. Jääkiht peab aga olema inimese turvaliseks kandmiseks vähemalt 10 sentimeetrit, kuid seda see veel ei ole. On läbi kukkunud. Ma ei julge nüüd öelda, et siin Tallinna linnateritooriumil, aga Eesti vaates on tegelikult 5 vähemalt. Järjest enam pealinlasi turgutab oma tervist jääkülma vette hüpates. Täna ja homme toimuva tali ujumisvõistluse Ice Swim Festival raames selgitatakse välja selle aastased Eesti meistrid. See on nagu väga positiivne kättesaadav. Meil on pikk rannajoon ja hulgaliselt järvi jõgesid ja täiesti tasuta spordiala. Et selles mõttes, et mina küll täiesti entusiastlikult julgen soovitada. Nädala keskel tuli valitsusest info, et koronaepideemia tõttu on vaja koolid nädala võrra varem kooli vaheajale viia. Päev hiljem tuli korraldus viimaseks õppetöö nädalaks põhikool hoopis distantsõppele viia. Olukord on teinud murelikuks nii lapsevanemad kui koolipered. Viimastel päevadel on tulnud haridusasutuste kohta valitsuselt vastandlikke teateid. Esmalt taheti koolid saata vaheajale nädal varem. Eile hakati rääkima aga hoopis distantsõppest. Kui neljapäeval see otsus vastu võeti, siis me saatsime ka juhised laiali. Kuidas toimida nüüd enne jõuluvaheaega, mis hakkab 23. detsember, ongi koolide ja koolipidajate otsus. Ja nemad saavad vabalt valida nende tööriistade hulgast, kas jätkata distantsõppega, nooremates astmetes võib-olla teatud kodu ülesannetega. See otsus ei ole kerge, aga see tuli lahendada või tuli otsustada ja tuli otsustada suhteliselt kiirelt. Kuna nakatumine laste ja noorte hulgas näitas tohutut kiiret kasvu. Tallinna meeri arvates aga on olukord piinlik, sest valitsus on annud kooliperedele ja lapsevanematele segast informatsiooni. Kahe päeva jooksul valitsus suutsis anda nii palju erinevaid signaale, et lõpude lõpuks keegi ei saa aru, mis toimub ja mis hakkab toimuma. Ja mis on eriti veider minu arvates, et tegelikult see, mida me arutame, on üks nädal. Muuta õppekorraldust üheks nädalaks ei ole igati mõistlik. Ja sellepärast oligi meie ettepanek vaheaeg. Aga kui lõpude lõpuks valitsus otsustas, et on distantsõppe, see on ka lahendus, aga öelge seda normaalselt välja. Tallinna koolid jätkavad nädala distantsõppel. Põhikoolid peavad pakkuma distantsil loov õppetegevust, mis ei ole päris klassikaline õppetegevus, aga samas säiliks kooli ja õpilase vahel kontakt. Ka üksikud konsultatsioonid õpetaja õpilasega saavad toimuda. Meie kooli inimeste jaoks on ta töö ju keeruliseks teinud, sellepärast, et sõnumeid on erinevaid tulnud. Linn on ka korraldanud koosolekuid ja linna koosolekutest on meil ilmselgelt tuge ja abi olnud, et oleme läbi veebi saanud kõvaäelselt nagu arutleda, et kuidas nagu edasi minna ja kuidas toimetada. Aga olukord on keeruline ja mitte ainult koolides. Mis saab aga pärast kooli vaheaja lõppu järgmise aasta 11. jaanuaril, selles osas ei olnud kõik kolm eelkõnelejat optimistlikud. Me päris täpselt ei tea, mis olukord meid jaanuaris ootab, aga mida mina arvan, ja seda tuleb ausalt ka öelda, et me peame olema valmis ka halvemaks senaariumiks ja see haridus valdkonnas peab tähendama, et on distantsõppe. Pärast hommikust intervjuud Tallinna linnapeaga kutsus ta kokku koosoleku, kus koolijuhtidega arutati, kuidas aidata vanemaid, kelle laps käib koolis esimesest kolmanda klassini. Ja selles sündis ka otsus, mis kindlasti vanemate elu kergemaks teeb. Me pidime kiiremas korras leidma lahenduse,
mida me oleme ka koostöös koolijuhtidega teinud. Et juba alates esmaspäevast lapsevanemad, kes ei leidnud lastele tegevusi ja kes ei saa lastega kodus olla, saavad lapsi kooli tuua. Jutt on algklasside lastest, ehk siis esimene kuni kolmas klass. See tähendab hommikul kella 8:00 kella 2:00 kool tagab lapsele tegevusi. Linnapea paneb kõigile vanematele südamele, kooli saatke laps ainult äärmisel vajadusel, kui tõesti midagi üle ei jää ja kindlasti tervena. Tallinna linnateater ootab pikkisilmi uut maja. Nüüd kuulutas Tallinn välja linnateatri vanalinna kvartali ehitushanke. Pakkumusi saab teha kuni 28. jaanuarini. Tallinna linnateater peab seda, et ehitushange kuulutati välja teatri rajaja Voldemar Panso 100. Sünniaastapäeval märgilise tähendusega sündmuseks. Kuigi igate õue, siis selgub, et ehitama ei hakata mitte kõrgustesse, vaid pigem sügavusse. Suur saal kui ka väike saal, suur saal 350 kohaga, väikesel 150 kohaga, asuvad selle maa all. Me lähme sellest pinnast, kus me praegu oleme, veel kusagil 4 meetrit alla poole. Seega me saame endale 2 uut saali, me saame suure saali, mida meil on väga vaja. Me säilitame suvelava, ehk siis selle lava augu, ainult ei ole enam august, on maa ka tasa. Kui te vaatate lava august Aida tänava suunas, Tarvekunstimuuseumi suunas, siis seal on just kui mõned majad oleksid puudu. No seal ongi puudu 2 maja ja need majad taastatakse muidugi kaasaegsel moel. Projekti rahastamiseks laekub riigieelarvest üle 10 miljoni euro, üle poole summast rahastab liin, selgitab Tallinna abilinnapea Eha Võrk. Valmis peaks ta saama 2023. aastal kusagil märtsikuus. Et eks siis veel natuke on sisseelamust ja küllab mõne aja pärast saavad näitlejad minna lava peale ja meie teatrikülastajatena sinna pinkide peale vaatame etendusi. Kogu see kompleks on korda tehtud ja nii mõnigi ruum, mis täna on külalistele ära peidetud, saab avalikus siis käia vaatamas. Ehk muinsuskaitse ja teatrirahvas ja linnarahvas ongi vaadanud kogu maja korda tegemist selle pilguga, et missuguseid põnevaid kohti saab veel linnarahvale ja kogu teatri huvilistele avatuks teha. Pealinnas on sel aastal märgatavalt suurenenud talisupluse harrastajate arv. Võib öelda, et sellest on saanud lausa trendikas hobi. Täna ja homme toimuvad Noblessneris Ice Swim festivali raames ka taliujumise meistrivõistlused. Talisuplejate hulk Tallinnas kasvab iga kuuga märkimisväärselt. Järjest enam inimesi satub külma eufooriast sõltuvusse. Ma arvan, et see on meie nii-öelda olukord riigis hetkel, mis on nagu põhjustanud inimestes nagu sellise rohkema vaba aja ja samas ka inimesed on pööranud rohkem tähelepanu oma tervisele ja et kuidas seda nii-öelda pigem nagu tegeleda nagu ennetustööga. See tunne, mis sa sealt saad, et see on nagu mõned ütlevad nagu narko selline tunne või nagu hea nagu tunne, et tuleb selline värin sisse, värin ja sumin ja see, mis see tekitab energialaks, ütleme. Hea energialaks on. See on nagu väga positiivne kättesaadav. Meil on pikk rannajoon ja hulgaliselt järvi jõgesid ja täiesti tasuta spordiala, et selles mõttes, et mina küll täiesti entusiastlikult julgen soovitada. Talisuplejad jagunevad 2. Ühed suplevad, teised ujuvad. Ning just need viimased võistlevad täna ja homme toimuval hooaja suurimal talisuplusüritusel Ice Swim Festival, kus selguvad Eesti parimad ja aset leiab ka öö ujumine, kus plaanitakse püstitada maailma rekord. Laupäeval on siis meistrivõistlused, kus on erinevad distantsid alates 25 meetrist 50-100 üksi ja ka teatevõistluste näol. Teatevõistlus on hea tegevuslik, millega kogutakse raha Tallinna looma ja hüljeste toetuseks. Ka Kristiine linnaosa valitsus toetab festivali läbiviimist. Kusjuures huvitav fakt on veel see, et registreerunud hulgas lausa 30 taliujujad, kes täna siia küllatki külma vette tulevad, on Kristiine linnaosast pärit. Päästeametile on viimase nädalaga laekunud 10 teateid jääle läinud inimestest üle Tallinna. Päästjad panevad lapsevanematele ja koolidele südamele lapsi ohust teavitada.
Nädala jagu külmakraade on veekogudele juba esimese jääkihi tekitanud. Selgelt ei ole see veel piisavalt turvaline, et inimest kanda. Siiski on Haaberstis tekkinud probleem laste ja kalameestega, kes juba jääle tikkuvad. Haaberstis on kolm veekogu, on Õismäe tiik, Harku järv ja tegelikult on meil ju ka meri. Nii et tõepoolest praegu meil on juba esimesed miinuskraadid ja jääd on natukene peale tulnud veekogude peale. On kohe näha ka, et seal on peal mitte ainult kalamehed, aga ka juba lapsed. Ja eriti on see probleem Õismäe tiigi ääres, kus on siis läheduses koolid ja lasteaiad. Õismäel on mitu korda välja kutsutud ka päästjad, kes inimesi jääbelt ära kutsuvad. Päästeameti sõnul on probleem iga-aastane ning õnnetusi läbi jääkukkumise näol juhtub iga varatalvnik kevade algus. Paari päeva jooksul on väljakutseid Tallinna veekogudele olnud juba kümneid. No jääpaksusest tegelikult üldse 10 sentimeetrit peab olema, on ju. Aga tegelikult on see häda, et ega inimestel ei ole ju jääpuure taskus kaasas, kui nad seda teevad. Eks? Et tegelikult pigem on see, et peaks ootama nädala päevi, et oleks miinuskraad uues. Et jää läks tugevaks ja tema peale minek oleks selline, et ei ole ühtegi sellist õõtsumist ega praksujalal tunda. Ja praegult mõlema veekogu peal 10 sentimeetrit ei ole. Lisaks lastele, kellele kohutunne pole veel välja arenenud, käivad juba jäälga kogenud kalamehed, kes oma teoga ka väiksematele halba eeskuju annavad. Jääkiht on hetkel veel liiga õhuke ning see võib kohati olla ka väga erineva paksusega. Üks vale samm võib viia traagiliste sündmusteni ning viimase nädala jooksul on Eestis läbi jää kukkunud juba 5 inimest. Täna ja homme toimuvad üle Eesti traditsioonilised toidupanga toidukogumispäevad ja need toimuvad erinevates kauplustes. Ostjate annetatud tooted jõuavad puudust kannatavate peredeni juba jõulude ajal. Viimsi Selver on üks paljudest kauplustest, kes liitunud toidupanga detsembrikuu toidukogumispäevadega. Toidupoodides saab annetusi teha veel täna kuni kella 19 ja homme kella 12 kuni 19. Selveri jaoks on niisuguses kampaanias kaasalöömine mitmel moel tähtis. Üks osa on see, et meil on võimalik oma realiseerimata toidukaupa ka annetada toidupangale, et me ei peaks seda ära viskama. Ja kindlasti see kampaania toob nagu rohkem tähelepanu ka puudust kannatavatele inimestele ja ma arvan, et meie kliendid on ka väga aldid tegema annetusi toidukaupade näol toidupangale. Tänavu 10-aastaseks saanud toidupangas on viimased 5 aastat vabatahtlikuna tegutsenud Indrek Kaing. Tema hinnangul on inimesed lahkesti nõus puudust kannatavaid peresid toetama. Võrreldes olukorraga, mis oli enne eriolukorra algust, on tänaseks abivajajate hulk juba rohkem kui kolmandiku võrra kasvanud ja me näeme, et see on veel kiiremini kasvamas. Mis on nagu murepunkt on selle juures see, et päästetava toidu hulk ei kasva sama tempoga järele, mis tähendabki seda, et see kampaania mängib hetkel inimeste aitamise juures üsna suurt rolli ja paralleelselt, kuna inimesed ei julge väga poodidesse tulla, siis me loodame, et nad selle kampaania raames on valmis tegema ka rahalisi annetusi, millega me saame otse tootjatelt teha soodustingimustel suuri hankeid, et ikkagi abivajatel toitu oleks anda. Eriti oodatud on need toiduained, millest pered saaksid valmistada sooja toitu. Linnaosade jõulukontsertid jõuavad sel aastal kuulajateni ka interneti teel. Kolmapäeval Jaani kirikus toimunud Kesklinna adventikontsert, kus esinejaks oli Anett, on suure publiku huvi tõttu järelvaadatav kuni jõuludeni. Täna õhtul aga kutsub Mustamäe linnaosa kõiki kuulama Hanna Liina Võsa kontserti Niguliste kirikus. Kuna kontserdi külastajate arv on koroona tõttu piiratud, saab otseülekannet jälgida nii Mustamäe Facebooki lehe seinal kui ka veebiportaalis pealin.ee. Hanna-Liina Võsa ja ETV tütarlaste koori kontserdi ülekanne Niguliste kirikus algab kell 19. Eeloleval ööl on pilve silm, sajab lörtsi ja vihma. On jäite oht. Puhub kagutuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kraadi ümber. Homme päeval pilvisus hõreneb, enne lõunal võib veidi sadada. Puhub kagutuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Pühapäeva öösel pilves ja olulise sajuta ilm. Puhub kagutuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -5-6 kraadi. Pühapäeva päeval on pilves ilm, pärast lõunal võib sadada vähest lund. Puhub kagutuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2-4 kraadi.
Esmaspäeva öösel on pilves ilm, aeg-ajalt sajab veidi lund. Puhub kagutuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Esmaspäeva päeval pilves ilm, enne lõunal sajab lund. Puhub kagutuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb -2 ja 0 kraadi vahele. Uudistest kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Ees ootab 3. adventi nädalavahetus ja sellega seoses arvukalt erinevaid vabaõhusündmusi üle linna, kuhu külastajad on oodatud maskides. Ilusat nädalavahetust!